Ojapu Janglal admit na kibol te, sopite ho taonan hin jui un. Chu cheng hi aboipi ho keiho cheng kahi ve. Pasal eini bou um ahin. Ai. Jingkah matah pung 5 minute 40 ho ti velin Nazareth Nursing Home kalhungin. Tuhin Ojapu Janglal admit akibolin. Ama hi abepa ahin. Pasal eini bou um ahin. Veo no kha ve. Selfie lang. Kipa umin tuni U Janglal Khongsai pung 10 a pat a 10:30 ti chu ahin. Ahinla thil umdan hi kave dai le, chusanga jong hi hung, ipi ti sei dia, hung chol lha, hung gei di ham ti hin kagelin. Ti chu tulai hi pung 7 kiti le pung 8 hi, pung 8 ti le pung 9 hi ti tabanga umin. Hoi hi jong le tujan chu kei jong ka imut thei lou. Jan lha bang khat kan sei banga, neo lai phai chi ding kisei tabanga chu. Ka tu ti nga le le. Tuhin admit akibol doh in, kipa umin. Mabana jong hiti hin aum tai ti ho update kan bol ding ahin. Chia hin taona na pang jom nalai ute ti hi. Taona na pang jom nalai dinga jong temna kahin nei na hiuvin. Ka kipah e, ka umna muna wifi um in ahile neokhat kan vetsah ahin. Hospital jong government ahile aphadom in, private ho hi khuta mi tampi pi umna thei jong ahilou jeh in na. Iti sei dia. Kan vetsah jou jai theilou ding ahi jeh in. Operation success tai ti, ipi ham jong hin vetsah ing kating ahi ti, ti ho geiya. Neina jui nalai uvin lang, neina ngah nalai uvin. Ti chu kan sei hin tin, na taonau ngaichatna kan nei a, chule hichan igei tauve ti chu neokhat kan hetsah ahin. Damsel ute, ama jong damsel hen, kinepnau ahi.